Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cindāmaṇī sahakoṭi sataṃ devānaṃ manussadevānaṃ amanussadevānaṃ samaṇīcittaṃ putrīcittaṃ āgacchehi paridevanti piyaṃ mama maṇicindā pañca dānaṃ dāsākomaṃ dāsīkomaṃ pilandassa namāmihaṃ. Sabbe janā bahūjanā mahācindā ehi buddhaṃ piyiṃsīyaṃ devamanussānaṃ piyo nāga supaṇṇānaṃ piyiṃsīyaṃ namāmihaṃ. Buddho so bhagavā, dhammo so bhagavā, saṅgho so bhagavā, indasanehā, brahmasanehā, iddhīsanehā, rājā devī maṇīrakkhaṃ piyaṃ mama buddhasaṃmi na jālīti. พระอรหัง sabbalābhaṃ prasiddhi me. Cindāmaṇī sahakoṭi sataṃ devānaṃ manussadevānaṃ amanussadevānaṃ samaṇīcittaṃ putrīcittaṃ āgacchehi paridevanti piyaṃ mama maṇicindā pañca dānaṃ dāsākomaṃ dāsīkomaṃ pilandassa namāmihaṃ. Sabbe janā bahūjanā mahācindā ehi buddhaṃ piyiṃsīyaṃ devamanussānaṃ piyo nāga supaṇṇānaṃ piyiṃsīyaṃ namāmihaṃ. Buddho so bhagavā, dhammo so bhagavā, saṅgho so bhagavā, indasanehā, brahmasanehā, iddhīsanehā, rājā devī maṇīrakkhaṃ piyaṃ mama buddhasaṃmi na jālīti. พระอรหัง sabbalābhaṃ prasiddhi me. Cindāmaṇī sahakoṭi sataṃ devānaṃ manussadevānaṃ amanussadevānaṃ samaṇīcittaṃ putrīcittaṃ āgacchehi paridevanti piyaṃ mama maṇicindā pañca dānaṃ dāsākomaṃ dāsīkomaṃ pilandassa namāmihaṃ. Sabbe janā bahūjanā mahācindā ehi buddhaṃ piyiṃsīyaṃ devamanussānaṃ piyo nāga supaṇṇānaṃ piyiṃsīyaṃ namāmihaṃ. Buddho so bhagavā, dhammo so bhagavā, saṅgho so bhagavā, indasanehā, brahmasanehā, iddhīsanehā, rājā devī maṇīrakkhaṃ piyaṃ mama buddhasaṃmi na jālīti. พระอรหัง sabbalābhaṃ prasiddhi me.